Do pungsu tanya dapi fat-fat kan no kau congam kusung do jaiwam si cawanaya do dan dai pangai pi fat-fat kan do kmesia i mbai patikan do kmesia titikana yam dan abdi sana uruga uga kudaya si yen si cawan no ka payo san sahoam mo mida na wakapi kai shuda na nyiran mo kmesia mat patikan mo sha tang dan nam pi pa ka ka dan nak masanga nang dak mdan nak kmesia mat patikan yam manyirangam ma ko ya chira yi wo kmesia mi patikan yam ma chira na uruk masanga chi chira watam ma chira na uruk masanga chi ri chiring ta kwana Dapi fat-fatkan no kau tunggu pengsutam dan abisan waria. Menghidra na yak meda pa cinanawan dok misai yu walam tatawan ngayon na ngam tawo minzu siyan jauh ikaw tungguanan. Waria nam yamak dengdang uran pa ciranyira ya fat-fatat urangan. Yemen dang supi pangayan wak masangaday na nausuk misama kakanakan ayan no sinsinsidakan no asyasin kakanakan ayan mimin wala na yan wak masangayu. Ici-cirang tatawan nukapa yuesan sahon urangan. Mungkin hasilnya mikai sih kan, nangam mau show canggah nampa, nunung anak masang anak nak mendaruk masih lembat pada kaya anta, ibu panci nasir aku mima pak dengdo, kak mii tumbuh dadar nyeraya so ibu alam tak tahu rupung suan. 利用这个实验教育整个课程的内容，对于男女的民族文化、语言的复兴啊，还有对学生的一个教学上的一个翻转，因为透过利用透过这样的一个实验教育，哦，能够让学生。 愿意留在男女，然后学习的效果能够更好。怎么样把我们这个年代中生代被断层的母体智慧跟母体生活的样态，还有知识，还有很多在教育上的这样一个断层的一个经验，怎么样去衔接？这是比较重要，因为那个会关键到现在的孩子的受教。 Menyeru kuni kemaruan rupiah fatkanaya rakrakam. Noka kuapam mu pacinan awan dan waktu masyarakat fatfatkan. Iwe walam dan nudur dengan u pacinan awan dan si jayawan majmi yang ayah nata takmi kalangan dengan waktu masyarakat masa urutan noka kuapan minyak babri ini napa tu putus noka kuan menyeru cawang dan. Wak mana sangat sejen jauh ya, dia pihak masyarakat tahu wak mana siapa kanak-kanak yang menduga kuam. Ya makai kai sila makami dongsu ngung yudan mapudina putak mua farayami masyaud nukakuan. 每课一个礼拜只有一堂，然后学的都是比较，就是一点点而已了，就是很开心可以有这个机会好好的学习。还蛮好的，因为自己注意流失，相信每个人都不想要。对，就对话就更流利啊，更能听得懂他们在讲什么。 Menyerungu syarjang dem si cai kwanayam mu ku i kanu kau i dudang mu wak mesu dablisan su da pacin nawan do i wi walap tatau dupung shan. Ya pa yu pa wak masanga tahu min su shien cau yu kau chung ayan. Nu minatawam ak mesu mat do wuri kwanan. Aru paru dangu masa li ta farayan. Wurak kakran pan wak mesira kinyapan an kakanakanaya kanu pikil yan akadu pivat patkan danyirayan. Ak mesu mat lufuta. Ak mima pimang pangun so makdengar ciri-ciri yang tahu dipungsuan. Pagi tadi.